O, ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc longx nyei. Ndau wuov 6 hlaax 16 aqv. A'hnoi 15, yie mbuo tengx gu'nguaaz fun heuc wuonc. Dauh gu'nguaaz fun se ndau wuov heuc Jaa Zi. Ninh maa ninh die mbuo se, ninh die se heuc, ninh maa se heuc Liuz Yaux. Tengx ninh mbuo gu'nguaaz fun heuc Liuz Wuonh. Tov duqv mienh muoz-doic, tov duqv nziez tenv, tov duqv ndau wuov muoz yienc mbuo taux jienv gorngv duqv deix nzung daaih buang haic, laengz zingh haic mbuo. Ziex dauh se ndau wuov mv mangc faix, tov taux mbuo, mbuo gorqv zuqc tengx gorngv nzung daaih bun. Laengz zingh camv oc. Maiv maaih hnyouv ziemc mbuo en zingh kungx joux baeqc waac hnangv. Mbuo buang duqv nyei gu'nguaaz fun longx, mbuo yiem naaiv mingh hingv mbuo yaac duqv longx, yaac duqv kuh yiem kuh nyanc, mingh ziepc bung baeqv louc, zanc jiem duqv zanc nyaanh siouc oc. Haaix diuc yie wangc nyei oc. Se ndau wuov yiem naaiv mingh douc se muangx mv dauh muoc taux mv dauh nziex nyei nzung, buang nyei gu'nguaaz fun oc, mienh muoz-doic aac. Ceix naaiv oc, ceix naaiv buang gitv meiv kuaaiv fun maux zeiv naaiv. Maux lorz zeiv, maux naaiv naaiv kuonx buonc oc, sienx oc. Cuotv seix ziex zeiv heuc wuonc nzuonx oc. Faam lorz wuonc cietv baeqv lorz hoc kuaaiv oc, sienx oc. Buang gitv naaiv kuaaiv fun naaiv jouv bieqc nyei horc oc, bieqc horc lorz doqc lorz sou lienh liz oc, guaix mongc hlo kaux jienh mongc duqv zeiv oc. Kaux lorz jienh kaux zeiv lorz duqv jienh oc, mingh oc. Buang gitv naaiv kuaaiv nyienx naaiv yie nyangc ziex oc. Maaih fingx aac, maaih sopv ziux nzoih oc, sienx zornc jiem youz duqv naaiv nyaanh yaac ziouc oc. Ziux gouv kuaaiv lorz nyaanh aac, orn lorz oc, jiex cen oc, cen aac, minc hiaangx kuaaiv zeiv waac hungh nyei gouv oc, torv lorz kuaaiv buonc zouv lorz ziux buonc oc, sienx oc. Huaav hungh buoz mauv buoz ziux nyei gouv, yiem lorz yangh nyei lorz ziux dunc oc, yunh oc. Buang gitv naaiv kuaaiv fun maux zeiv naaiv oc, gitv benx yaac lorz hiaangx corc yaac oc, diemv. dauh zong maaih qaqv naaiv juov maaih leiz oc, sienx hengx juov kuaaiv kuv njienc oc yoc. Ziux oc ziux waengh qauv naaiv horqc dorngc noic lorqc, doqc sou nyietv nyietv oc, kuv saax oc lorqc. Cen oc, cen aqv. Loz nyanc aqv, buangh liuz kuaaiv fun nyei faav oc, minc leiz yaac hongx aqv. Duqv kuv oc biux. Cen oc, cen aqv. Buangh ginv kuaaiv fun minc njang nyei laangz oc, nqoi nyei yienx ceix hnangv kuaaiv oc, nqoi, nqoi beic naaic ziangh nyuoz naaic hnangv tin nyei ziux oc, nyietv nyietv oc, njiec oc yoc. Zoih minc oc, zinh ndapv zaangc cunx dauh maaih fingx ziux oc, weic nzuonx bienv jiuc maaih song oc nziex. Buangh ginv naaiv kuaaiv fun zunc coqv liuz oc, loz loz nyanc buangh liuz yaac baengh oc, orn oc. Buangh duqv yietc nyinc dorngx maanc nyei youh, buangh duqv liangx loz nyinc wuonv maanc oc ninh. Yaac jouv wei ninh dorngx naaiv siuc ninh nyei taux oc, buangh ginv kuaaiv loz fun yunh buonc oc nzoih. Koi jouv wei nyinc wuonc fongc buangh ginv loz, fai nonc kuaaiv nyei cuotv seix oc ziux. Kuaaiv nyei wei fai fiuv naaic huaav hun nyei zoih loz, nyangv ziex maaih loz fiem naaic mbenc heuc oc wuonc. Kuaaiv nyei wei cih mengh zuqc zih nyei zaih oc, zoih loz huaav loz hun maaih naanv oc zingh. Oix ndaauh wei zuangx cien naaic haaix guangc ziux oc, buangh ginv kuaaiv loz yangh fai nunc oc zeiz. Fai fiuv wei kuaaiv yangh naaiv kuaaiv ziangh daic loz, nqoi zeiz siang daic hnyangx ninh oc gox. Maaih zeiz maiv naanc naaic yaac guaix cuotv loz, cietv zoih benx naanc tun leiz oc sienx. butv faang weic butv pongx youc guaih cuotv lov, guaih cuotv zeiz cien loz zeiz betv nanv heuc. Ih zinc weic jiex liuz ndutv zeiz naanc lov, kuv fingx kuv song lov ziux nziec o weic. Kuaaiv hongx weic buoz mouh bun fingx ziux lov, yiem naaiv wuonh yiem mbaeqc lov zaangc sienx o duangh. Haih gorngv nyei nyaam aac, gorngv duqv i joux haaix nor naaiv, mv haih gorngv benx haaix nyungc naaiv ndau wuov. Gu'nguaaz nyei naaiv, gorngv domh mienh nyei mbuo yaac haiz haih gorngv nyei, gu'nguaaz nyei naaiv haiz haih gorngv, gorngv duqv mbuoqc naaiv hnangv naaic. O naaiv, duqv haic dorc Lai Fin aengx mbuox taux gorngv, aengx heuc gorngv i joux nzung daaih buang ninh gu'nguaaz-fun nor. Naaiv ninh Janx-Kaeqv wuov se heuc Aa Yiem nor orqc. Liuz ninh nyei sieqv heuc Liuz Yaux nor. Liuz dauh gu'nguaaz-fun naaiv heuc Jaa Zi nor oc. Yie se daaih ndau wuov baac mv gaengh gorngv jiex, haih lorz mv baac gorngv lorqc, mv baac dorc Lai mbuox jienv youc mv jiex eix se gorngv i joux daaih gapv jienv se mienh muoz-doic haaix dauh haiz se mv dungx jatv oc. Cen o, cen aqv, duqv tingx weic dorc Lai naaic mbuo duqv nyei taux o, jiem nyei nor kuaax lorz bun cuotv seix o, zeiz nyaang yaac naaiv liepc biomv naaiv zeiz yaac liepc ei o, yie lorz nyaang mbenc duqv lorz kuv doic o, dauh kuaax bun ninh gaeng naaiv duqv hmz nyei buix o, cuotv seix zeiz lorz zeiz oix heuc lorz wuonh aqv. Win-duang naaiv liepc maaiz heuc wuonh lorz gorx-youz daaih lorz nzoih tengx heuc o, wuonh aqv. Gorx-youz guangc dingc sorng ziux o, ong-gux zeiz nziaauc naaiv weic kuaax nyouv o, bun o. Daaih weic miuc-daaih naaiv buangh yietv jiex o, buangh jiouv naaiv kuaax lorz bun orn lorz lorz fiem maah. Ih cin jiex liuz duqv orn lorz ndapv zaangc naaiv ninh orn lorz lorz fiem maah. Maaih zeiz maaih naanc guaax cuotv nyieqc o, guaax fungx fai lorz tinx weic muonh nyieqc loh haengh o. Zuangx nyanc hauh guangc nzie jiex faaux oc. Dorh fingx dorh songv ziux buonc oc, sienx oc. Juangc hiaangx zingh nyanc daaih faang heuc oc, leiz win yaac oc, daaih maiv gaax ei oc, daaih oc. Dorh laengz muoz nyanc maaih fiem ei oc, koiv duqv naaiv kuv nyinh tengx heuc oc. Nyei daaih maiv laengz zingh nziex taenx ei oc, buangh duqv kuaax lorz funx kuv jiex oc. Ninh kuaax funx ei njien-youh nziex orn lorz lorz, nziex oc, nyanc naaiv muoz-doic duqv orn oc, fiem oc. Buangh giv zuangx cien dorh fingx ziux oc, dorh sokv nziex weic kuaax hiv naaiv oc, yangh laengz zingh zuangx cien tengx faang houc, tengx houc kuaax naaiv funx wuonh nzuonx oc, bun dorh fingx dorh songv daaih buv youz, dorh zinh dorh hmeiv maiv fungx kuaax oc, funx oc. Se liuz nyaanh zinh zeiz hlo njien hei oc, hlo bouc zornc zinh mienh oc loh faang oc. Se cuotv yietv norm dorngx maanc fuix oc, hlo nyienh zornc oc, daaih ziex waanc oc, guei buatc ginv ei zuangx cien zunc coc liuz oc, hlaaix oc, nyanc duqv tingx i daanh oc, heh. Yaac waanc oix tingx nzoih fai tingx oc, nzoih jaax fangx tingx zinh miuc oc, nyinh oc. Haiz gorx maiv oix tingx nyinh waac oc, mauv zaangc oc, waac oc, njangc i tingx oc, wuonh aac. Oi, mbuo se gorngv deix naaiv buangh gu'nguaaz fun nyei waac se gorngv nzengc mbuo naaiv mienh muoz-doic haaix dauh mv nqemh se tengx muangx jienv mingh se muangx dorngx, haaix dauh nqemh se mv oix muangx buatc liuz se ban jiex mingh oc. Tov mbuo mv dungx gorngv doqc oc, ndau wuov. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yietc zungv tengx muangx nzung nyei doic, muangx waac nyei doic oc. Aa, tengx nyei gu'nguaaz fun mbuo heuc wuonh. Auv, mbuo gorqv nanv jienv suix taux jienv ninh guaaih cuotv mbuo cing aac. Duqv ndau suix baeqc wuov deix wuov nanv jienv guaaih. Tengx nyei gu'nguaaz fun. Haiz nyei aac. An jienv wuov suix wuov, ninh mbuo buov. Naaiv mbuo tengx dauh gu'nguaaz-fun naaiv heuc wuonh. Maa ga'naaiv. Ninh gorx duqv zanc dauh. Gu'nguaaz-fun heuc wuonh. Zingh njang junh nyei qangv. Aeqv, nongc naaic, jangx zungv mv zorqv laangc jiu wuov naaic. Aeqv. Mbuo mbenc daaih tengx gu'nguaaz-fun heuc wuonh. Naaiv maaih mienh naaiv, gaengh hmuangx mienh mingh ndeic nzengc naaiv, maaih ndeic i jiex dauh. Guv liuz meih yaac mv zeiz norm nyaanh lorngx naaic. Zuangx fim mbuo zuqc njiec daaih tengx jienv ndau wuov Tin-Hungh mbuo bun fing bun sopv mbuo. Ndau wuov tengx jienv ndau wuov heuc gu'nguaaz-fun nyei wuonh oc. Maaih zeqc naanc mienh muoz-doic tengx jienv heuc wuonh oc. Maiv mienh daaih hiuv corc zei mv gaengh hmuangx mienh mingh ndeic lorqc haaix. Kuv fing kuv sopv mbuo Tin-Hungh mbuo tengx jienv oc, daaih heuc gu'nguaaz-fun nyei wuonh. Wuov cingx aqv, mangc jienv naaiv, mangc jienv mienh zoux haaix, mbuo zoux haaix mbuo hnangv qaqv mangc mbuo โทรศัพท์ hnangv. Mangc jienv mienh guaih faaux, mbuo guaih faaux. Mv haih heuc liuz. Nduov naaic go deix. Ninh naaic nongc yietc doix, nongc yietc doix doix maah. Ih, nunv naaic oc maah, jaax-zinh duqv mangc haaix ndau. Mv duqv dongz maah. Naaiv tengx gu'nguaaz-fun heuc wuonh. Naaic naaiv oc hmeiv naaic, naaic wuov bun daaih dangh dapv nzuih mbenc mingh. Nyatv yietc nzuonx leiz duqv hitv dangh da'jaiv daaih luonx gaax sietv daaih nyatv jiex. Maaih mingh haaix taaih nor mbuo? Mbu'ziex. Ov, caux yie mbienv ndortv nor naaic. Caux yie koi nyei กระเป๋า daaih tor ndortv. Zorqv norm jaux bun ninh. Guoqv zorqv norm jaux bun ninh. Wuonh nzuonx, nzuonx hnoi wuonh nzuonx gan jienv meih nongc hlen aqv. Mv dungx japv ndaauv, maaih japv nangv bien aqv. Yietv zipv nzuonx daaih. Wuov, mbuo zoux muonh naaic.